耐冇同大家講數啦。因為上個學期呢就教咗一科新嘅科目啊，咁啊唯有閉關做例題啦。咁而家恢復翻元氣呢，就可以再同大家講數啦。今日呢，就想同大家介紹翻呢個 chain rule 嘅。咁chain rule 咁你話有乜好講呢？咁啊其實呢，就一個好重要嘅一個課題。因為呢，而家我哋講緊呢個 multivariable calculus，即係一個 function 呢係多過一個 independent variable 嘅。有好多同學呢，去到高班啲嘅時候呢，就唔係好識得用呢一個 chain rule 嘅。咁希望今一集呢，就可以同大家講翻清楚呢個概念。咁我哋而家首先溫習下先啦。講緊 chain rule 呢，就一定要提翻大家呢一個 linear approximation。咁記得呢，我哋喺如果 y 等於 f of x 嘅時候，我哋就嘗試過用一條直線呢去模擬一條曲線嘅上面嘅點嘅。首先呢，大家都喺 x 等於 a 呢一點嗰度出發，咁大家嘅 y 值呢都會係 f of a 嘅，無論係條曲線啦，或者呢條 tangent line 上面嗰一點。咁但係呢，當我哋移過咗由 x 嗰度呢，係移過咗 delta x 咁多啦，咁我哋呢就會去到呢個 x 值等於 a plus delta x 呢個位。咁我哋呢就話呢，本身喺條曲線上面呢，同埋嗰條 tangent line 上面呢，呢兩點呢應該已經係唔同噶啦。我哋呢就會用呢個 tangent line 上面呢一點呢去模擬呢個曲線上面呢個新嘅 y 值嘅。咁我哋呢就會話當 x 係行咗 delta x 咁多呢，咁我哋個 y 呢就行咗 delta y 咁多啦。咁而呢個 delta y 呢，就本身係講緊曲線行咗幾多噶嘛。咁但係呢，我哋就用呢個直線行咗幾多呢嚟代替，就係f prime a times delta x，之後個 slope 乘以 delta x，咁就係嗰個直邊嘅長度啦。呢個呢，就係我哋以前講緊一個 variable 嘅時候，佢嗰個linear approximation dy equals to f prime a times dx。嗱，咁而家如果嚟到呢個 multivariable functions 嘅時候，咁啊點呢？咁啊為咗同方便了解啦，咁我哋呢就用一個 function of two variables 嚟到講啦。而 z 呢變咗係一個高度，而佢呢係個高度呢就 depend on 我哋個 x 同埋 y， 即係話 x 同 y 而家呢就係個 independent variables。如果再多啲 independent variables 呢，我哋嗰個原理呢都係一樣嘅，不過就唔可以用圖畫嚟表示啦，因為就係上到去 4D、5D 咁樣，咁我哋就畫唔到出嚟。咁所以而家呢，我哋用呢個 3D 嘅呢就係最盡嘅啦。而家有個 z 呢，呢個呢其實有個圈嘅面啦。咁佢呢本身就係 depend on x 同 y 嘛，咁 xy plane 上邊嘅點點，咁然後呢就將佢放咗落去呢個function 裏邊，咁就會得出個高度啦。咁呢個高度呢，你睇到係彎嘅嗰個面。咁而家我哋呢就用 linear approximation 嘅話呢，我哋就係用翻呢個呢一塊紫色呢一塊平板，就掀起咗真係去模擬呢塊彎嘅板上面嘅點點。咁首先呢，就還原翻啦。最初嘅時候呢，我哋呢就會係有呢一塊攣嘅面啦，同埋嗰個直嘅面呢，都係喺呢個 x naught y naught 呢度。咁有個高度呢，就係 f of x naught comma y naught 啦。咁喺呢一點嗰度呢，我就移過去另外一邊。咁我移嘅時候係點移嘅呢？x 呢就行咗 delta x 咁多，y 呢又行咗 delta y 咁多。咁結果呢，就去咗對面角嗰點啦。咁呢一點呢，喺呢個攣嘅面上面呢，就係 x naught plus delta x comma y naught plus delta y comma 嗰個高度 function of x naught plus delta x comma y naught plus delta y 啦。咁呢一點呢，我哋就係會用嗰個直板上面嘅呢一點呢，就去模擬佢嘅。咁所以呢，而家呢，就諗下啦。我哋 x 呢就行 delta x 啦，跟住 y 呢又行咗 delta y 啦。咁而家我哋所謂嘅 linear approximation 呢，其實就係呢個 d z 呢，究竟係幾多啦？咁我哋就會攞佢嚟模擬究竟嗰塊攣嘅面係行咗幾多 delta z 嘅。咁如果 delta z 呢，其實就可以 approximately equal to 乜嘢？就係究竟呢塊板呢係呢塊直板呢係究竟係
行咗幾多嗱？因為佢係直嘅，咁所以咧佢行咗 delta x 嗰度，佢咧就會根據喺 delta x 呢個方向就會有一個高度，就係 f 十 x 乘以 delta x。呢個 f 十 x 咧就係 partial f partial x，即係話呢個 function 喺 x 個方向嗰個 partial derivative，跟住就乘翻 delta x 咧就為之係喺呢個面上邊嘅高度。咁然後咧就再加翻，因為佢係 linear approximation，你喺 x 嗰度斜咗咁多，你喺 y 個面又斜咗咁多，佢哋加埋咧就將會係 d(z) 噶啦。咁所以咧另外一個部分咧就會係 f 十 y，which is partial f partial y， 就係嗰個 function 喺 y 呢個方向嘅 partial derivative 嗰個 slope， 咁再乘翻個 delta y 究竟行咗幾多，咁嗰個咧就會係嗰塊直板喺 y 呢個方向裏邊斜咗幾多，咁跟住加埋呢兩個部分，咁就會直接係呢個 d(z) 究竟係斜咗幾多。我哋就用呢個 d(z) 咧去模擬呢個 delta z。咁樣寫出嚟咧，呢個 d(z) 咧 d(z) 啦，或者就會係 partial f partial x 乘以 dx 再加翻 partial f partial y 乘以 dy 啦。咁呢個咧就係嗰個將會我哋用 chain rule 嘅基本步啦。f 究竟係行咗幾多咧？個 delta f 就會係有兩個部分，頭先見到嗰兩個部分就係 x 方向嘅嗰部分加翻 y 方向嘅嗰部分啦。咁如果呢個咧，如果我就話，譬如 x 同 y 咧，如果佢哋都係 functions of a parameter，即係話咧，咩意思咧 ？x 咧就係一個 x of t， 係一個 function of t，y 亦都係一個 function of t。咁如果我想知道df dt 一個 total derivative，成個 function 究竟當 t 變化嘅時候，成個 function 會點變化咧？佢咧就將會咧係有x 嗰部分嘅變化啦，同埋 y 部分嗰變化。咁而家咧你就可以咧睇成咧將呢啲 dt 一個你亦都可以當佢一個分數咁樣啦。本身佢得 df 咁啊左邊，咁而家咧 df over dt 咧，咁右邊咧亦都要 over dt 啦。咁你就會有 dx over dt 呢一個第二個部分咧就 dy over dt 啦。咁呢個就為之嗰個 chain rule 啦。呢個咧就係一個陷阱嚟嘅。以後咧啲同學咧可能會將呢個 total derivative 同個 partial derivative 咧會撈亂嘅。咁所以而家咧就係希望借呢個機會咧就講清楚啦。咁好啦，你話啦，如果我 function， 如果我就係想知道佢 with respect to x 嗰陣時究竟係轉咗幾多 total 喎？咁其實咧係個原理都係一樣，不過你今次咧就可以當咗份數咧，個分母咧就係 dx， 咁你變咗咧喺右手邊呢度咧就會有 dx， 咁所以咧呢個咧你就可以變咗做1嘅，跟住咧就仲有後邊嗰塊咧你又唔會變啦，就係 dy dx 嘅咁所以咧最後咧就會有呢一個partial f partial x 加翻 partial f partial y 乘以 dy dx 啦。呢啲 formula 咧就好有用嘅，但係你其實就唔需要死記啦。最緊要記得嘅咧就係我哋本身咧就係用 linear approximation， 就係用塊直板去模擬嗰塊彎嘅板嘅啫。咁呢個咧另外一個部分咧就係一樣。如果我又係想知道一個 total derivative of the function with respect to y direction， 咁點咧？咁我就會有 dx dy 啦，第一個部分。第二個部分我呢個 dy dy 咧，你就可以又變咗做1啦。咁所以後邊呢度咧就得翻個 partial derivative 啦。好啦，講咗咁耐咧，就不如俾翻啲例題大家做下啦。首先咧，而家我哋有一個 function of two variables，咁你個 z 咧就係 function of x and y 啦，就係 x square plus y square 一個 parabola 啦，就係好似一個飯碗咁樣啦。咁而家咧就想揾呢個 dz dt 嘅，咁我點揾咧？記住咧個起始咧都係嗰個 dz。咁佢係 depend on x 同埋 y 嘅話，咁所以咧佢 linear approximation 咧就會有 partial z partial x 乘以 dx 加翻 partial z partial y 乘以 dy， 咁嗰兩邊究竟斜咗幾多？就係成塊板究竟斜咗幾多啦？咁而家咧因為我哋想知道係 dt 嘅，所以咧有個分母咧就係 dt 啦，所以就係將本身嗰條式 linear approximation 嗰條式咧就係divide by dt 咧，咁就搞掂噶啦。咁而家咧就係
一啲 algebra 啦，就揾翻嗰啲partial derivative 啦，同埋呢啲 total derivative 啦。咁首先咧 partial derivative 就係 partial z partial x 咧，咁你就係睇翻呢度就得啦。z 咧係 x square plus y square 嘛。咁如果而家你 take differentiation with respect to x， 咁即係話當 y 咧係一個 constant， 咁於是乎你個 partial 咧就得翻 2x 啦。好啦，另外一方面咧就係而家點解 dx 係dx dt 係會寫成 dx dt 又唔係 partial x partial t 咧？因為 x 只係一個 function of t， 所以咧佢只係會 dx dt 嘅啫。cosine t plus sin t take differentiation with respect to t 咧，咁 cosine t 咧就變咗 negative sin t 啦，sin t 咧就變咗 cosine t 啦。咁所以第一部分已經完成咗噶咯喎。第二部分呢個原理都係一樣嘅 partial z partial y 咧就會變咗，你就當呢個 x square 係一個 constant，take differentiation of y square with respect to y， 咁你得到 2y 啦。跟住咧就再乘翻呢個，今次第二個部分咧就 dy dt 咯。y 咧亦都係 solely a function of t， 咁所以咧就 take differentiation 嘅時候咧根本就係一個 total derivative 嚟噶啦。咁我哋 take differentiation cosine t 咧就變咗 negative sin t 啦，negative sin t 就變咗 negative cosine t 啦。咁跟住咧你就可以做翻啲 algebra 啦，因為 partial z partial t 咧，咁通常你就會將啲expressions 就將佢 in terms of t 啊，將啲 x 咧亦都係 in terms of t， 咁你就抄翻落去啦。咁y 咧亦都 in terms of t， 咁跟住咧就再乘翻埋咧，咁你跟住做咗呢啲嘢之後咧，就發覺咧原來等於0嘅喎。另一個方法咧就係你可以咧首先將呢個 z 咧就將佢全部 in terms of t 先，跟住先至再揾 differentiation。咁嘅做法咧，你就係唔需要用呢個 chain rule 啦，因為咧你首先就將個 z 咧就唔再有中介人咧，佢係in terms of x 同 y 啦，你就將佢嗰啲 x 咧就同埋 y 咧就放晒落去條式嗰度，咁變咗你個 z 咧就會係直接 in terms of t， 咁你跟住咧你就咁 take 個 differentiation， 就好似呢個 z 咧係純粹係一個function of t only 咁樣。首先呢，就係 x square plus y square 啦，咁你跟住 x 咧就係 cosine t plus sin t 嘛，咁你放咗落去，然後 square， 跟住 y 咧就係 cosine t minus sin t， 咁又整個 square， 跟住你咧就將佢加埋晒之後咧就發覺係等於2嘅。點解會等於2咧？咁仲記唔記得咧？呢嚿嘢咧 cosine square 加翻 sin square 咧就會變咗1啦，呢個好重要嘅一個 trigonometric identity。第日試都會有用嘅，成日都有用嘅。咁呢個第二行咧，亦都係一樣啦，變咗1。咁跟住佢哋兩個變咗2啦。前邊而家第一行同第二行嘅呢兩個後尾呢兩個 term 咧就可以抵消咗。咁所以咧，你而家個 z 咧基本上就係一個 constant 嚟嘅。你呢個 constant differentiate with respect to t 咧，咁就變咗0啦。咁呢兩個方法咧，你都可以交叉應用嘅。咁就攞嚟 verify 下你做嗰啲數咧究竟啱唔啱啦。咁就唔使下下咧揾個電腦嚟計一計，你用唔同嘅方法咧就可以 verify 到你啲答案啦。好啦，第二個練習咧就係今日嘅戲肉啦，因為咧有啲同學咧佢上到去做呢個 calculus of variations 嘅時候咧都會撈亂嘅，有啲 total derivative。咁希望咧今日做埋呢個練習咧，你就所向披靡啦。呢個 big F，OK 個 function 係一個 function of x、y 同埋 y prime。咁呢個 y 咧又係 function of x，y prime 咧亦都係 function of x 嚟嘅。咁即係其實咧呢個第二個variable 同埋第三 variable 咧又係 function of the first variable。但係其實咧唔係幾複雜嘅啫，只要你記得係 linear approximation 嗰個式咧，即係其實嗰個big F 係點樣變化嘅咧？佢 depend on x、y 同埋 y prime。咁你寫翻出嚟嗰啲部分咧就得噶啦。咁我哋而家咧就想寫翻一個，如果係df dx 嘅時候係點樣變化嘅？咁首先咧 df 佢自己本身咧就係 depend on x、y 同埋 y prime， 所以咧佢嗰個total differential 咧應該係有3個部分。第一個部分咧就係當 f 係同喺 x 嗰個方向嘅時候嗰個變化啦，你自然咧就會有個 partial f partial x 乘以 dx。咁
咁而家咧記得咧就一次過做啦。左邊呢度咧我哋想有個分母咧係 dx 嘅，咁所以咧右邊咧第一個部分亦都要補翻佢個分母咧係 dx 啦。跟住再加翻第二個部分咧，仍然都係嗰個 concept，係 y 嗰個方向係點樣變化 partial f partial y， 然後乘翻 dy 就係嗰塊直板，或者而家咧就係 three， 即係一個 four-dimensional space 啦。咁啊〜第二個部分咧，佢嗰個 y 嗰邊係點樣變化？就係有個 dy， 然後咧大家都有個分母咧就係 dx 嘅。跟住到第三個部分咧，亦都係一樣。我哋今次咧就係 y prime 個方向嗰個變化，咁我哋就叫做 partial f partial y prime 乘以 dy prime。咁當然佢個分母咧亦都係有一個 dx 喺下邊。咁呢條已經係嗰條式嚟㗎啦。好啦，咁另外一方面咧，最常見嘅咧就係你可能咧都會去揾翻呢個df 10 y prime 再 dx 嘅。咁點搞咧？呢個咩叫做 df 10 y prime 咧？你其實咧當佢係一嚿嘢咁樣做，咁以後我哋做真係有數計嘅時候咧，我哋就再拆翻佢出嚟做。嗱，首先咧就係咁，依家咧你上邊呢嚿嘢咧就變咗 f 10 y prime， 佢個分母咧 dx 咧就冇變啦，都係做 dx 嘅。咁而你諗下咧，呢度 dx 咧。如果我第一個部分係有 dx over dx 噶嘛，咁而家我直接就寫到變咗一就得啦。好似上邊呢度呢，我哋都可以叫佢做一噶啦。咁好啦，第二個呢，又係你又冇變嘅，呢個 f 10 y prime 呢，就將佢當一嚿嘢咁做啦。咁跟住呢，就有 partial y 啦，然後呢，你第二個部分呢，其實就係嗰個 dy dx 嚟噶嘛，本身佢有一個 dy dx。咁而家呢，就寫成 y prime，就好似上邊呢，你其實都可以寫成一個 y prime 啦，簡寫佢，因為 y 咧係一個 function of x only， 咁你可以用 prime 嚟代表啦。好啦，第三個部分咧，你就可以將佢一樣 partial f 10 y prime， 跟住下邊咧就係partial y prime， 然後咧就乘翻呢個所謂嘅 y prime prime 咧，其實就係 dy prime dx。咁你同上邊呢度咧都係一樣 y prime prime， 下邊呢度就直接寫做 y prime prime 就得啦。好啦，你得到呢兩條式之後咧，而家我想問你一個問題：如果 f 係有一個直接嘅 expression 啦 ，x times y plus y square minus 2y square y prime， 咁我就想揾翻 df dx 同埋 df 10 y prime dx。其實咧就嗰條式啦，咁但係其實你真係唔使下下都走去記。df 咧就係一個 function of three variables， 所以佢有三個部分。第一個部分就係 x 嗰個方向 partial f partial x times dx over dx， 咁所以就整咗乘一就得啦。第二個咧就係 partial f partial y 乘以 dy dx 嘛，咁就 y prime。再第三部分咧就係 partial f partial y prime 就乘以dy prime dx， 咁所以咧就係 y prime prime。好啦，而家咧只係做翻啲 algebra 就得啦。partial f partial x 咧，即係話你而家喺呢個 function 呢個 big F 咧，只有 x 係一個當成係一個 function， 其他嘢咧都係 constant 嚟嘅。咁所以咧你只有得翻第一個 term， take differentiation with respect to x， 咁你得翻 y 啦。第二個部分咧 partial f partial y， 咁而家咧你就有三個 term 咧都有 y 嘅，咁所以咧就要做翻個 differentiation with respect to y。第一個咧就剩翻 x， 第二個咧就變咗 2y， 第三個咧都要 y square 嘛，咁你又係拉咗佢落嚟，變咗 minus 4y times y prime 就係呢嚿嘢啦。咁呢個橙色呢嚿嘢啦，就乘翻個 y prime 喺後邊，咁就得噶啦。跟住咧就最尾呢一個 term 咧就係 partial f partial y prime， 咁你睇下啦 ，f 裏邊咧就最尾呢個 term 先有 y prime 嘅啫，咁你又係當佢呢個 y prime 咧，你唔使拆開佢嘅，佢就直接就係一嚿 function， 因為你而家 take 緊 differentiation with respect to y prime 嘛，咁你咧前邊呢個minus 2y square 咧就係佢個 constant， 所以你 take differentiation with respect to y prime 嘅時候咧，你就會得翻前面呢個constant 咯 ，negative 2y square 啦，跟住就再乘翻最尾呢一個 term 咧就 y prime prime，跟住乘翻去就得噶啦。第二樣咧就係如果我想揾 df 10 y prime dx 咁點咧，我就用翻嗰條式啦，但係你其實自己都可以 derive 到啦。咁你 take differentiation 嘅時候咧就要拆翻開佢咯，你諗下
f 實 y prime 咧，其實佢本身就係 partial f partial y prime。咁你就喺上邊嗰度睇下咧，點樣揾到 partial f partial y prime 啊？又係好似頭先咁樣，最尾個 term 先有 y prime，咁跟住咧 take differentiation with respect to y prime 咧，你得翻 minus 2y square。咁呢嚿嘢咧本身咧就淨係得呢個 negative 2y square 呢個 term。你而家就睇下呢個 partial derivative，with respect to x， 咁你睇下依家你有呢個 function 咧，其實佢係冇 x 喺裏邊嘅，咁所以咧第一個 term 咧應該係 zero 嘅。跟住你第二個 term 咧，你就有 y 啦喺度啦，你有 y square 啦，咁所以你 take differentiation 嘅時候咧，就應該拉咗呢個2落嚟，咁就有 negative 4y， 咁你就要乘翻個 y prime 嘅，係根據條式嚟講，咁所以你有一個 term 係第二個 term， 咁你第三個 term 咧就照板煮碗啦，你而家係 take differentiation with respect to y prime 啊，但係你呢個 function f 實 y prime 咧係冇 y prime 喺裏邊嘅，所以你 take partial derivative 嘅時候咧，後邊最尾呢個 term 亦都係0，咁所以你 overall 嚟講咧，你就得翻中間呢個 term 嘅啫。本身咧，如果 f 係一個 function of x 同埋 y， 而呢啲 independent variables 咧，佢又係佢另外係 function of 一個 variable， 即係 x 係 x of t，y 係 y of t 嘅時候咧，咁你記得咧後邊呢度，如果我想揾 df dt 嘅話咧，我就後邊呢兩嚿都係total derivative 嚟噶嘛。咁但係如果而家萬一我個 x 咧係一個 function of two variables，y 又係 function of two variables 嘅時候，咁我哋點做咧 ？take differentiation of this function with respect to s 或者 with respect to t 嘅時候，因為 x 咧同埋 y 咧就係中間人嚟噶嘛，但係呢兩個中間人咧佢都係function of s 同埋 t， 所以我係冇辦法 take 到total derivative 嘅，我只有 take partial derivative 嘅啫，所以咧就會引申到下邊呢兩條式啦。我 take differentiation of f with respect to s 或者 with respect to t 咧，佢嗰度對等嘅，大家都係 partial derivative 嚟嘅，partial f partial s。咁你而家 take differentiation 咧，其他嘢係唔變嘅，你呢個 f 咧都係 function of two variables x 同埋 y， 但係咧你而家後邊呢個 x 就唔再係 dx， 就會係 partial x partial s， 跟住最後第二個部分咧亦都係 partial y partial s 啦。另外一條式就係partial f partial t 嘅時候咧一樣啦，我冇辦法 take 到 total derivative 噶啦。咁第一個部分咧而家都係要用 partial x partial t 噶啦。咁第二個部分咧就會係 partial y partial t。其實呢個情況咧，我哋上一次都有講過下嘅。咁但係今次咧都俾翻多啲例題，大家一齊做下先啦。好似而家咁樣咧，z 就係一個 function of x 同埋 y。咁你睇到係 e to the x times sin y 啦。咁而 x 咧同埋 y 咧亦都係分別係 functions of s 同埋 t 嘅。咁所以喺呢一度咧，如果我要 take differentiation of z，想知道佢同如果 s 變化咁z 點變啦，同埋或者 t 變化嘅時候z 點樣變呢？咁我就一定係講緊呢個 partial derivative。咁而嗰條式咧就會係咁嘅 partial z partial s depend on x 同埋 y 啦。咁所以有兩個部分啦。不過後邊呢啲x 同埋 y 嗰個 derivative 咧就會變成 partial derivative 啦。而家係 partial derivative with respect to s 嘅。咁 partial z partial x 咧。咁你就會將 e to the x 咧就係一個 function 啦，但係呢個 sin y 咧就係一個constant 嚟嘅啫，咁你就當佢係一個蘋果咁樣嚟辦啦。咁我而家 take differentiation with respect to x e to the x take differentiation， 咁又係一樣 function 嗰個 constant sin y 又係一樣，咁我就放翻落嚟啦。跟住咧呢個partial x partial s， 咁你而家咧就移師過去咧就睇到呢個 x 就係 square root of s square plus t square 一樣啦。而家咧就 s square 咧先至係一個function，t square 咧就只係一個constant 嚟嘅啫。咁你 take differentiation 咧就需要用 chain rule 啦，就將呢個1/2咧就拉咗落嚟啦。咁跟住就有 s square plus t square to the power negative 1/2。跟住咧就再用 chain rule 啊嘛，第二個部分咧就係 take 個 differentiation of s square， 咁就有 2s 啦。咁呢個就係全個啦。跟住咧你就再加翻
partial z partial y 咧就會係個時間咧就係 sin y take differentiation 啦，咁你就會有 cosine y 啦。e to the x 咧就係一個 constant 嚟嘅啫，咪就拉埋落嚟就得啦。好啦，跟住到 partial y partial s 嘅時候咧 take differentiation of this y equals to st with respect to s， 咁我哋得翻個 t 啦。咁你跟住咧就將佢組埋一齊啦，咁呢兩個咧就可以 cancel 咗，咁你就會有呢個數啦，前面呢度，跟住第二個咧就咁抄翻落去就得啦。好啦，咁而家最後啦，就睇下呢個 partial z partial t 啦。其實咧個做法都係一樣啦。咁你個中間人嗰個角色咧就冇變嘅，只係後邊 x 同埋 y 咧就要 take partial derivative。第一個數又係一樣啦 ，partial z partial x 就變咗 e to the x times 個 constant 呢個 sin y 冇變。跟住第二個咧就係 partial x partial t 咧又係一樣啦，用 chain rule 拉咗1/2落嚟啦，跟住你就有 s square plus t square to the power negative 1/2，跟住再乘以2t啦，就係嗰個 chain rule 嘅第二個 layer 係 take differentiation of t square 啦。咁跟住咧再加翻後邊呢度又一樣 partial z partial y 咧就係 e to the x times cosine y， 跟住 partial y partial t 咧今次咧就係 t 係呢個 function， 咁你 take differentiation 咧就得翻個 constant 就係 s 啦。咁你就將呢啲algebra 做好佢啦，咁就得到呢個答案啦。最後咧就想同大家分享下呢一個好特別嘅例題。咁ideal gas law， 咁可能喺 physics 裏邊咧都有學過啦。PV over T equals to R， 咁你其實係咩嚟咧？呢個 pressure 乘以 volume 除以個 temperature 咧就會係一個 constant 嚟嘅。於 thermodynamics 裏邊咧亦都係好常需要用嘅一個數學呢一條數式。即係話 pressure volume 同埋個 temperature 咧就有莫大關係啦。對於一個 gas 嚟講。咁而家咧就想 show 呢一樣嘢嘅 partial p partial v times partial v partial t times partial t partial p， 竟然咧呢啲咁嘅 chain rule 嚟噶嘛，你唔可以將佢就咁 cancel out 嘅喎，因為佢哋 overall 咧原來等於負1嘅，咁又點解會咁嘅咧？咁原來咧就需要做一啲手續嘅，喺呢度咧就試一試佢先。首先咧就揾第一個 term 啦 partial p partial v 啦，咁你點揾咧？首先咧就將呢個 P 咧就將 isolate 啦放埋一邊啦，因為遲啲你想整個derivative 俾佢噶嘛。咁呢個 P 咧就係等於你將其他嘢放咗去右邊先啦 ，R times T over V 啦。咁跟住咧就 take differentiation 啦喎。咁你 take differentiation 嘅時候咧 with respect to V 啦，咁你 RT 就當係一個 constant 啦。咁你 V 咧就係 to the power negative 1咁樣。咁你 take differentiation 就拉個 negative 1落嚟。咁你就有 v to the negative 2， 咁你放翻去落分母嗰度啦。呢個咧就係第一個部分嗰個答案。跟住咧第二個部分咧 partial v partial t 你又照板煮碗係同樣係咁做嘅啫，將個 v 放埋一邊。跟住咧你係睇翻原本條式啦 ，v 係放埋一邊嘅時候咧，右邊咧就會係 r times t 除以 p 啦。咁跟住咧，你又 take differentiation with respect to t 啦喎，咁就容易啦。t 就係呢個 function 啦 ，r over p 咧就係一個 constant。take 完 differentiation 之後咧，就得翻個 constant 喺度啦。跟住咧就睇下第三個部分 partial t partial p。咁我哋照板煮碗啦，就將個 t 咧放埋一邊。咁你將 t 放埋一邊咧，你就咁將個 t 同個 r 調轉位啦。咁所以咧 t 咧就係等於 pv over r。跟住 take differentiation with respect to p 咧，又係一樣啦。p 就係個function啦，咁你就 v over r 就係個 constant。take differentiation with respect to p， 咁你咧就得翻 v over r 啦。好啦，咁而家咧就係將呢啲綠色嘅答案咧就擠埋一齊。咁你哋要發覺咧cancel out 一啲嘢啦，呢個 r over r 你又可以 cancel out 啦。跟住呢個 v 就有兩個啦，咁你又可以 cancel out 一個啦。跟住咧就會等於 negative RT over VP， 咁係咩嚟咧？如果你將個 R 咧放埋同PV 嗰邊一齊，但係咧你就將個 T 放咗上去 ，PV 咧又放落嚟，咁你又會發覺咧 RT over PV 咧佢會等於1嘅，咁所以而家有個負喺前邊咧就係負1嘅。